Kita readykan kembali buat kalian yang lagi cari ATV bodi besar, tenaga besar. Depan kita ada ATV Hammer 300 cc Matic. Ini penggeraknya udah pakai gardan ya. Ini ada setelan low high, jadi bisa power besar sama power lembut, mudah dikendarai ya. Untuk rodanya pakai ukuran 12, jadi powernya, bodinya besar banget loh. Langsung dapatkan segera di Sukaraja Motor Mini Bandung. Siap kirim-kirim seluruh Indonesia, harga cuma 60 jutaan.